Pasok. Nakuha niya ba? A ba? Nakuha niya. Pinasok. Pasok. Tembo sasalaksak. Binigay kay Tembo. Pasok. Tembo. Tembo. 20 seconds. Pasok. Score natin 68. Tristan, nakuha ni Gibrel. Gibrel pinasa kay... Ano na yun? Alas 12 na sabi ni Susan. Brooks. Wala. Nakuha ni Juan. Wala. Abby. Billy. Pinasis taga-Bohol. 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 Pasok. 15. Nakuha niya tumalaksak. Foul. Who is foul? Aba. Nasaan sila? Kampi sila. Oo. Nakuha ng Billy. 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 Sumalaksak. Pasok. Ayan. Shoutout niya po pala sa nag-iisa. Total. Nakuha ni DJ. Pasok. Sab daw. Wala pala. Si Egon parang naglalakad na unan. Oy! Ayan na. Binigar. 26-24. Yung naglalakad na unan. May laway. Sa tres. A ba? Nakuha na naka apron. Pasok. Double na. Pinagigribo yung Total. bata. Pasok. Siyempre parang naglalakad na hanger. DJ, pasok. 10 seconds. Ano, ang haba mo. 27. Yung apron. Foul, counted. Who is foul? 33-29. Wala yung foul. Nawa ni Brett. Brett. Samantha. Pinasa kay Kendra. Hey. Dahil nandiyan so. Nakuha ni Toto. Toto, nakuha ni Toto, nakuha ni Grace. Pasok. Pasok. 5-8. Tres. Wala. Kinuha ni Toto. Ay, pasok. Para kay Marita. Pinasa kay Tristan. Pasok. Si Aba pala yun. Naka-apron. Nakuha ng pasyente. Nakuha. Si Tristan. Nakuha ng pasyente. Di na pala. Nawalitin. Tempo. Pasok. At galing. Nakuha ni Ken. Ken. Pasok. Ken. Wala. Nakuha na aparador. Nakuha na kay Apron. Pasok. Nakita ko. Ginig ba siya? 32. Pagka mali. Tayo ko naman. Sino yun? Tintay. Ay, lamang na, break. Lamang na sila break sa 36-35. Sab daw. Nahiya ka ba? Ayan, si Kyle. Natindan yung Kyle. Ayan, tindan. Si Ken. Okay. Sorry naman. Red tayo. Kung ano binibidyo na nakikita nila. 39, 40. Tristan. Pasok. Pasok. Defense. Pasok. Ano? Time to shoot. Sige, okay lang yan kahit sumobra. Pasok. Oras. 45 seconds. Tristan na Caruso. Pinasa kay Ken. Pasok.